Assalamu alaikum warahmatullah. Iántu fañssán foto ainná, ekkán leká loiyóre. Toi siya de siya ma uggúa dóri loi giyé diba. Inor babute fara inor mazé hambala goredde soóya Moge. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó gurufór membar hozorot ól? Acá gorí onora gom asó, alhamdulillah, onora, añí gom así. Onorar muntú ekkán hóbor share goijjílam, ziyán niki Mondur uttore Cílhali ar de Kiyamongor dormiyanor mamela fozat. Te ehónor last information famozin hálot beca beci hóraf. 2017 goijjíl de yáttu aró beci zulum gorér. 40 manúic asé diriya dunú guáin miliyóre. Toi hín tin ehón duwá manúic hoçé Moge loizaiyóre háñzai felaiyé. Farar Óicorumo, Kiyamongor Óicorumo Jangir hoódde híbareyó Moge logiyói Nacadongor tóur foijjonto accíl. Tóile ítara gorónottún, mani de asé information diyé de mozin 2017 gorédde yáttu aró zulum gorér. Ehón éçe manúic ziín asé ítarar góror mazé tarár nizor gairor hoórgún bade ar kessú no raké. Toi onora beggúnor ká duar aros gorér, hálot beca beci hóraf. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi yián tíkka de añí añár hóbor diya, hóboror link, yián añárar Cílhalir goto haillar hálot eriya. Mondur uttore Cílhali ziyán asé, Cílhali ar de Kiyamongor giyé de haillar hálot eriya. 17 tarikor hál, 17 tarikor hálot. Toi aijja 18 tarikor mazé aró motto Mog, military, border guard, luntri ókkol beca beci óde óde añárar Cílhali Kiyamongor mazé aiccé. Toi aiyóre baade de asé goru moic din accíl ín ar bad baki hín beggún kádai udai loi giyói. Toi morottuain torottuain zin accíl ín der farat udai giyói, ín ehón doriyat. Tará BDR yó uiththó no der. Maiyafuain bóle ziyán hálir gáñthir mazé luntinge loi giyói dóriyóre. Toi báiyain, añárar Cílhali ar de Kiyamong loiyóre ziyán bazaiya fara asé, fara din yíanor manúic 40 zon aní kaiccíl diriya. Toi tará miyai guaiyóre táito, toi hálot endilla óiye diriya. Toi ki hoitám báiyain? Mog mastor uggúa, headmaster, sambalar ar uggúa mastor ni tarare somboindani antu hone kidnap goijjé hoór. Baade hítara central metar hoór ín bóle añárar Cílhali kule ítara faiyé. Toi yar baade de asé kidnap goijjé de ítara egana guccír eçe bóle tara telifón mariyóre thiañ maijjé, añáráre edún de thiañ di cúro. Te mamela yiánor zoriya añárar farar mazé bad baki accíl de manúic ín decottún daiya zagói fore deri ar motto Mogor zulum boinne deriya. Toi acá gorí buzí faijjó buliyóre e hóbor gán onoráre zanai diya. Assalamu alaikum. E Mondur uttore ziyán niki añárar Cílhali ar de Kiyamong asé ya. Kiyamongor mazé ziyán niki mastor duwáre kidnap goijjé hoiyóre Bormar militarir hókumot bahana lehái dehár. Mamela yián loiyóre Arkanor mazé ar motto fozat tulibolla buliyóre ehón Mog ókkole program gorér. Bolke eçe hókumot uddúa camel asé en hoitó sar. Toi hétolla Arkanot asé de manúic bái boin ókkol onorá ekkán huciyari táiba. Toi ki goittám? Kual hóraf. Acá gorí buzí faijjó buli. Salam alaikum.